Shalom, horas madita salutna, huriani nahina holongan nitu hatta, tapuk kama parmingguata manogoton, di bagas tabe, di minggu paduahon dung Epipanias. Topi ini jamita di mingguon, ditada Tuhani doho. Tong tapuji ma tuhata sian bukede nomor 10 pitu ayat naparjolo dohot ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Ale Jahoba huhalongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopani hamuliaonmu. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, di papatarho do dirim marhite-hite hatami, naung doho dohami di halomohon roham, marhite sian panesami, di dosa nami, atong papatar madirim tu rohanami, asahutadahami ho, jala asahutangihon hami suarani anakmu, jala asahujalohami tondi perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sundangi roh aku
tatatangihon ma patik ni debata, patik paduahon. Dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanomu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon, ro dina di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang si oluan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsomba tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani. Jala dang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu adopan ni debata lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik ni. Amin. Tatopo tima dosata nagodangi tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo no aso hatu dosan. Sitopan nasana adong. Paruhum natigor. Namanguhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akka nahulahami marhitesian pangalausian nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai nato naso natarsol-sol bagi do hami nuaeng alani. Asiroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesama dosa nami saluhutna, jala suru matondi parbadia tu roha nami be, asa tarbaen hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda, na pinarbaga-bagam diakan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga taringot tuhasesan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala parroha godang. Ndang dibahe tuhita hobar tuaka dosata, jaladang dibaloso tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba diaka namaka biari ibana. Hasangapon ma dibata na digijang. Amin. Epistel di mingguta sadarion patujolo ni jamita ima nanienet sian buku pesalmen 170 sia ayat naparjolo saat rotu ayat 12 tajaha ma marsikat sorin ale Jahoba disulikit jala ditadaho doau sai dibotoho do manang na hundo manang na jonjong au garisian na dau diantusiho do pikiraku manang mardaladalan manang modo mau disigeho doau jala takas do dibotoho aka dalaku sudena. Aidang adong nanggo sada hatta di atas dilaku tongon do ali Jahoba dibotoho do sudenai. Tole sian pudi, tole sian jolo dia haliangi ho doau jala dilinggom tanganmu doau. Tung masuruku do parbinotoan si songoni di au, matim bohu udo, dang hadong-hadongan au. Tung tu dia matar bayanau lau maradopon tondim, jala tung tu dia matar bayanau maporus maradopon bohim. Tung sura manaik au tu banua gijang di sidoho, jala tung sura hubain banua toru podomaku, ida madisi doho. Tung sura mangijam au diaka habong ni buha siangari, lau songgop nian tu bariba ni laut. Nang disi saito guon ni tanganmu doau, jala tiopon ni siamunmu au. Jala tung sura hudok haholomon sambing ma makukupiau, jadi hati urun do borngini humaliangau. Haholomonipe dang makolom ianggo di jolom, jala marsinon dang do borning songonarian, songon hati uroni suang songoni haholomon maripot tipot. Ima sahatna martua dohalak natu mangihon hata ni dibata jala na peopsa. Amen. Ra
Taha tidakoma hapor seotai songon nahina tidakon ni dongata sahapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohot tanon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian tondi perbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo lahudul tu siabun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana paimal mulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopannya halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema tikting namasa di Huriata HKBP Kebayoran Lama di Minggu Paduahon Dung Epipanias tanggal 10 Januari 2020 sada. Ya topik ini jamita di Minggu sadarion ditada Tuhani doho. Naparjolo namoding. Na di hari Rabu tanggal 10 Januari 2020 sada nunga marujung ngolu amata Domitian Panjaitan marumur 74 tahun lobi 10 bulan. Nah hinabaluhon nata Timoria boru silaen dohot waluhalak yanakon nasida sude nunga marhasohotan. Maringanan di Jalan Gura Metolu nomor 12 RT Sada RW Sada Bambu Apus Kecamatan Pamulang, Banjar Ciputat sekitarnya. Nah di hari Kamis tanggal 14 Januari 2020 sadaido ditaruhon bake niamata naju molomoding tu TPU Tanah Kusir. Nah di hari Rabu tanggal 10 Januari 2020 sada nunga marujungolu amata Insinyur Asner Silalahi MT marumur 50 sia tahun lobi ono bulan. Nah hinabaluhon ni inata Juliati boru si hombing dohut tolu yanakon nasida ndang adong dope na marhasohotan. Maringanan di Jalan Sawo Sada Blok FA nomor 50 sia sektor Pitu Menteng Bintaro masuk Bintaro Banjar Bintaro Jaya. Imana di hari Jumat tanggal 15 Januari 2020 sadaido ditaruhon bake ni amatan naju molomodingi di Butu Turunan Simalungun Sumatera Utara. Nah di hari Sabtu tanggal 16 Januari 2020 sada nunga marujungolo inata Yohana boru Simanjuntak marumur 63 tahun lobi 2 bulan. Nah hinabaluhon ni amata Ramli Hutajulu nahinan maninggalhon opat halak yanakon nasida sude nunga marhasohotan. Maringanan di Jalan Pondok Pinang 2 RT 2 RW 2 nomor 20 sada Jakarta Selatan masuk Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Di Bagasan Sadaryodo Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada bakeni nangi naju molomondingi ditaruhon tu TPU Tanah Kusir. Nah di hari Sabtu tanggal 16 Januari 2020 sada nunga marujungolu inata Jerni Rosetta Marline boru Siburian
marumur 63 tahun lobi 4 bulan. Nah hinabaluhon ya mata situa Muller Siregar, dohot 4 halak enakon nasida, sada bawa naung marhasohotan. Maringanan di Jalan Bendi Besar, nomor 50 Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, masuk Banjar Bendi Peninggaran. Di Bagasan Sadarion, Minggu tanggal 17 Januari 2020 sada, bakke nina inang naju molomodingi di taruhon tu TPU Tegal Alur. Atau taingot manang yakot sude keluarga na nitinggal hon yamata dot inata namodingi asa tumibu tarapul rohana sida. Apa dua hon? Parmingguan secara live streaming. Dimulai sadarion Minggu tanggal 17 Januari 2020 sada, parmingguan pukul sia manogot, dohot pukul 15.30 botari, untuk sementara dang boy ni dohotan ni ruas ni huriata, ala suasana COVID-10 sia nama cai tibo, molodung dengan situasi boy mamuse ditinjau ulang, jala parmingguan ditayakon secara live streaming. Songonima hujaon hami, tikting nama sadi minggu tasadarion, tuhata nama mangaramoti hita saluhutna. Ya tabege ma surat penggembalaan sian Eporus HKBP. Tona rapat preses tanggal 10 sada, 10 Januari 2020 sada. Surat penggembalaan nomor 38 garis miring 030 garis miring Romawi sada garis miring 2020 sada. Kepada yang terhormat seluruh pelayan dan jemaat HKBP di tempat. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita. Puji syukur bagi Tuhan yang menyertai dan memberkati rapat pemberdayaan Preses HKBP di hari Senin sampai dengan Sabtu tanggal 11 sampai 16 Januari 2021 bertempat di Gedung Raja Pontas Piaraja Tarutung dapat berjalan dengan baik dan penuh sukacita walau harus menerapkan protokol kesehatan secara ketat. Dalam rapat dan pemberdayaan ini digumuli semangat transformasi. Transformasi merupakan perubahan bentuk yang lebih dari atau melampaui perubahan bungkus luar. HKBP membutuhkan transformasi dalam dirinya sehingga dia mampu menjawab tantangan zaman dan setia pada panggilannya untuk memberitakan kabar baik tentang karya keselamatan Allah di dalam Yesus Kristus dan mewujudkan impian akan HKBP yang tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, dan tahan uji dalam memberikan pelayanan terbaik bagi Allah dan bagi dunia ini. Dengan demikian HKBP mampu mewujudkan visi HKBP menjadi berkat bagi dunia dan melaksanakan rencana induk pengembangan pelayanan dan rencana strategis tahun 2020 sampai 2024 secara optimal. Semangat pembaruan ini akan terus dibangun melalui program-program dari pusat, distrik, resort, dan Huria dalam mewujudkan pembaruan gereja, menetapkan tahun 2021 sebagai tahun pemberdayaan dengan tema Aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah yang tercantum dalam Yohanes 15 ayat 16. Pemberdayaan akan dilaksanakan dari tingkat pusat dan distrik
yang difokuskan kepada pelayanan waktu, penatua, dan jemaat. Dengan pemberdayaan ini diharapkan transformasi dan pembaruan ini menjadi tujuan yang sama dan diwujudkan secara bersama-sama di tengah-tengah gereja sebagai tubuh Kristus. Rapat preses ini juga menggumuli dalam doa dan upaya akan kondisi dana pensiun HKBP dan divisi keuangan kantor pusat HKBP. Otoritas Jasa Keuangan atau OJK telah mengeluarkan sanksi peringatan kedua atas tunggakan dana pensiun HKBP sebesar 116 miliar 725.586.841 rupiah. Defisit keuangan pusat juga sangat besar karena sehingga saat ini kantor pusat HKBP belum memenuhi tanggung jawabnya untuk membayar tunjangan Balajo Natal Desember 2020 dan Balajo Januari 2021 para pelayan dan pegawai. Karena itu kami menghimbau dan mengharapkan agar warga HKBP berkenan untuk membantu keuangan ini melalui persembahan syukur dan bantuan, meminta kepada semua peserta dana pensiun untuk membayar kewajibannya. Agar setiap huria yang masih belum menyetorkan persembahan kedua dan namar boho untuk secepatnya mengirimkannya. Kami sangat berterima kasih apabila setiap huria berkenan menyetor pembayaran kedua dan namar boho sesuai dengan persembahan jemaat di setiap ibadah dan selanjutnya secara rutin setiap mengirimkannya ke kantor pusat HKBP. Dalam tahun ini HKBP akan membuat virtual account setiap huria untuk mempermudah pengiriman persembahan ini. Kita sangat merasakan bagaimana pengaruh pandemi COVID-19 yang mengglobal di tengah dunia dan negara Indonesia, khususnya di tengah-tengah jemaat gereja HKBP. Para jemaat dan pelayan merasakan dampak nyata, bahkan seolah-olah kita dipaksa untuk tidak bersekutu dengan yang lain yang dikaruniakan Tuhan. Situasi tersebut juga melahirkan bentuk persekutuan baru, yaitu komunitas virtual yang lahir dari aksi dan dampak COVID-19 ini akan berakhir. Namun kita bersyukur karena vaksin untuk COVID ini telah disediakan pemerintah walaupun masih terbatas dan sudah dibagikan secara bertahap. Kita mendukung pemerintah dengan berkenan divaksin dan turut mensosialisasikannya. Namun walaupun kita sudah menerima vaksin ini, kita masih harus tetap menerapkan 5M, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas, dan menjauhi kerumunan. Kita harus senantiasa menaikkan doa kepada Tuhan agar pandemi COVID-19 ini cepat berlalu. Kita semua yang akan terjadi itu berjaga-jagalah senantiasa sambil berdoa supaya kamu beroleh kekuatan untuk luput dari semua yang akan terjadi itu. Firman Tuhan mengatakan, dan supaya kamu tahan berdiri di hadapan Anak Manusia. Lukas 21 ayat 36. Dan saudara-saudara yang kekasih, aku berdoa semoga engkau baik-baik dan sehat-sehat saja dalam segala sesuatu, sama seperti jiwamu baik-baik saja, yang terdapat di 3 Yohanes 1 ayat yang kedua. Tuhan Yesus kiranya menyertai dan memberkati seluruh pelayan dan jemaat HKBP.
teriring salam dan doa Piaraja Tarutung tanggal 16 Januari tahun 2021 tertanda tangan Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Demikian pembacaan surat penggembalaan dari Eporus. Songonima buah-buah manang tikting di minggu tuana hujahami. Tuhatta ma namangaramoti hita saluhutna. Mare dema hita. Dameni debata na sumurung, sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatta, namarpungu di bagasan tikion, patupa parmingguon di tongani bagas tabe melalui live streaming. Barita nauli nasahat tuhita di minggu paduahon dung Epifanias, nenetdo sian buku Yohanes bidusada mamuka sian ayat 40 sahat rodi ayat 50 sada songonomma didok disi takasma tapahut-ihut. Torangni arinai di nanaing laho ibana tu Galilea jupang sama si Filipus dungi didok Yesus ma madok ibana ihuton ma au alai sian Betsaida do si Filipus ima hutani si Andreas dohor si Petrus dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok ma madok ibana nunga jupang hami ibana nanidok ni si Musa di surat patiki jalana pinabuan yaka panurirang ima Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nasaret dungi didok si Nathanael ma madok ibana tung tarbahen maro nadenggan sian huta Nasaret jadi didok si Filipus ma
Roma ho marnida. Di ida Jesus ma si Nathanael, Roma nopot ibana. Jadi didok ma taringot tu ibana. On ma sada halak Israel nasitong, naso marpangasi di bagasan. Nina si Nathanael ma madok ibana. Sia dia ditadahoau, dungi dia lusi Jesus ma ibana. Widaho uju ditoruni hau araiho. Adorang sodijo si Filipusi dopeho. Dungi nina si Nathanael ma mangalusi ibana. Guru nami, hodo anak ni debata, hodo raja ni halak Israel. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Allah hudok tuho, widaho ditoruni hau arai, umbahen na porsiaho, ida ommu dope na sumurung siani. Laos nin nama, tutu si tutudo na hudokon tuhamu, ida on muna do mukap banwagijang, jalama naik mijur akka suru-suruan ni debata, tumopot anak ni jolmai. Ido sahat ni turpukta. Huriani tuhata namar pungu di bagasan tikion. Adong do padohan najucut tabigi namadok tak kenal maka tak sayang. Ima sada padohan nasomal doi. Namar rumakon poda manang pangajarion. Asaunang pitor murah-murah hita. Menilai jolma, menilai dongata marguru tu hadiriota, sojolo adong partinadaan natakas. Asa mardomutusi perludo adong hamanaton manang panakasion na bagas. Asa unang madebu hita tu na manguhumi dongan jolma. Jala tutudo amang inang maul dohitara mangalehon roha tu nasotinada dope. Lumobi ma diobas na parpudio nate. Lam torop aka si jagaon, aka pangalaho na masa di partikianon. Asa di sido nakanin, asa lam manat hita, lam jamot hita, lam takas hita manada. Aka dongata na humaliak kitai. Molotakas tatada pastido boido gabero roha ukap laho mangurupi. Las boido muse gabeni boto ma songodia pangalaho hasumalan namar pardomuan tu dirina.
tudos tu sada ina natakas manada akaya nakonna mulai sian bortian sahat tu nama godang. Lobi sianima panadaon ni debata partinadaan ni debata tuhita jolma nati nopana. Lobi sian panadaon ni sada ina tu anakonna panadaon ni debata tuhita jolma nati nopani debata. Takasi tutudo ditadda debata hadiriota. Ai jadi-jadian ni tanganna dohita. Takasi tutudo ditadda debata isehita asa ido nanidok ni debata nanidok ni Jesus tu si Natanael di bagasan turpukon naking huidaho uju ditoro ni hau araho adorang so di jauh si Filipus si dopeho. Tersunggut do si Natanael. Dina diboto ni debata goar ni ibana. Dina diboto ni Jesus ima aha nani ula ni ibana. Widaho jala tersentuh do ibana. Dina nidok ni Jesus tu si Natanael di bagasan turpukon. Hurian itu hatta namar pungu di bagasan tikion. Ahado nanaing dohonon ni turpukon tuhita. Ahado nagabe barita nauli si hanguluhonota marhite-hite mingguta sadarion marhite hata ni debata. Naparjolo sahali dipaingot dohita amang dohot inang ditadda Tuhani dohita saluhut akka nati nopana. Ditadda Tuhani doau. Ditadda Tuhani doho. Ditadda Tuhani dohita saluhutna songon topik ni mingguta sadarion. Ditadda Tuhani doho. Ditadda Tuhani do si Natanael. Dinanidok nanakanin di bagasan turpukon sada halak Israel nasitong naso marpangasi. Jala diboto Tuhani do ahana adong di bagasan pikiran ni si Natanael. Ido ban nadidok Tuhan Yesus nakanin di bagasan turpukon. Diboto do ahana adong di bagasan pikiran ni si Natanael namadok tu si Filipus tung tarbahen marona denggan sian Nasaret. Ahado haroa na adong di bagasan pikiran ni si Natanael. Pitorodo tu bagasan roha dohot pikiran na padok ni panurirang Mika. Ima di Mika 5 ayat sadai. Alai anggoho ale Betlehem eprata mamet methudo honian. Gabe Roma hatana tung terbain ma ro nadenggan sian Nasaret. Jala musemo lo menurut paddebisuk amang dot inang. Hutan Nasaret ima sada hutana di bagasanna nang torop jolma mangulahon na Solomo ni rohani debata. Asa disido nakanin takas diboto Tuhan Yesus doa na adong di bagasan roha dohot pikiran ni si Natanaeli nang pedakyado pe pajupang nasida. Asa marhite turpukon
Di papus doro hatta amang dohot inang, natakas do debata manada hita. Dang tumadaan hita didirita, sian debata manada dirita. Jala jujur do hita gagal. Kita sering gagal mengenal siapa kita. Kita sering gagal mengenal diri kita sendiri. Bahkan jujur do hita gagal manada dongatta diaka nahumalia kita. Nang pe rupania te amang do inang setabi hita ngamar rumah tangga hita mardongan saripe mungkin adong nang usahat 40 tahun, 45 tahun, bahkan 50 tahun. Mar rumah tangga suami istri. Alai jodoh hita manada siapa pasangan kita, suami kita, istri kita. Hidupan naridok akan nabisuk keluarga, rumah tangga, perkawinan adalah tempat belajar. Belajar mengenal siapa pasangan kita. Alai jodoh hita gagal mengenal ima dongan najonok tuhita. Asa di bagasan di idun akanin marhite-hite turpukon. Di paingot dohita tidak ada satupun yang luput dari pengenalan dan pandangan Tuhan. Dangadong nahulip sian parnidaan ni debata. Dangadong naso ditadda debata. Dung dipilih debata hita sejak Tuhan memilih kita. Diboto do. Ditadda do. Songon dipamiliton ni Yesus Tuhan di bagasan turpukon tuak kasih sean nai. Si Filipus doho si Nathanael di son. Takas nakanin taida di bagasan turpukon. Alanido amang dohot inang. Naing dipapos doro hata marhite hata ni debata. Sejak Tuhan memilih kita. Ditanda Tuhan ido hadiriota. Diboto Tuhan ido hagaliota. Diboto Tuhan ido na adong di bagasan pikiranmu. Diboto Tuhan ido aha pergumulanmu. Diboto Tuhan ido aha parsoryonmu. Diboto Tuhan ido aha sitaunonmu. Jala diboto Tuhan ido namasa di bagasan ngulum. Dohot parsahiton namasa nataay di bagasan pamatangta. Dangadong nalias sian pandangan, sian parbinotoan ni dewata. Songon ilustrasi ate amang do inang. Sahalak guru habisuhon dinalahu manguci tolu siseanna. Songo dia do dibaen guru habisuhoni manguji siseannai. Dilehoni bana mah sadabe manuk saekor manuk dohot piso tutolu siseannai. Didokma tunasida laho mahamu. Seatamu mamanuk itu sada inganan. Naso adong colma, naso adong mernida. Nasineat muna manuki disi. Pastikan tidak ada orang yang melihat. Pastikan tidak ada siapapun yang melihat.
jala molodung sidung di siat tamu manuki, romahamu tuau mabahen laporan muna. Dungi lahoma sisean ni guru habis suhot ni, lahoma nasi dan natolu, di patu pama songon nanidok ni guru nai. Jaladung sidung di patu panasidai Roma nasida madopot ton guru nai, di joma nasida sada-sada. Di joma sisian na parjulu, laho mabahen laporan na. Di do ibana matu guru nai. Guru nami, takas do nang huseat manuki disada inganan, disada gua, nagulap, naswadong manangise marnida, manangise na maboto, alamat cay gulap do inganani, jala disido, huseat manuk nanilehon mi. Saya pastikan tidak ada siapapun yang melihat. Innai bana. Dungi di cuma muse sisian na paduahon di do ibana mah. Au pe guru nami. Hubuat do manuki tu sada hutan belantara yang tidak ada siapapun di sana. Jala yakit doau dang adong manangise marnida. Ima di dok tu guru nai. Di jauh mamuse sisian na patuluhoni, alai songon na mabiar do ibana, madapoton guru nai. Ala di do ibana do, jala di buon ibana do, manuk nanilehon nai, dohot piso nanilehon ni guru nai di sidope. Jaladang diseat ibana, mabiar ibana. Alaya hamadi dok ibana. Di suku-suku ni guru nai puasa dang disiat to manuki. Di dok ibana mah. Huboto do guru nami. Tung tu dia pe au lau. Tung ingana dia pe buanokku manukon siatoku. Alai huboto do. Adong do sada na parbinoto nasun. Jala marnida sudi akan naniula ni colmai. Ima debata na adong di banua gijange. Lasma rohani guru nai dan ternyata amanginang sisian na patuluhonido namonang di bagasan ujian habisuhoni. Ala di hati dakon ibana do dangadong inganan nabuni. Naso ni ida ni manangise. Asa ido na naing dohonon na di bagasan turpukon los ido nang panidangion ni parpesalmen di bagasan epistel tanakanin amang dohot inang ima di Mazmur pesalmen 130 ayat sada dohot ayat opatina kanen dido ibana ale Jahoba disulikit jala ditadahodo au sai di boto hodo manang nahudul manang najongjong au garisian nadao dia tu si hodo pikiraku manang merdaladalan manang modo mau disege hodo au jala takas do di botoho akadalaku sudena aida ngadong nanggosada hata di atas dilaku tongondo ale Jahoba di botohodo sudenai. Ido panidangion ni parpesalmen di bagasan turpukon. Tuhan mengetahui
segala sesuatu yang terjadi dalam diri kita. Tuhan mengetahui, aha na adong di bagasan roha dohot pikiratta. Dia maha tahu, omniscient. Dia maha hadir, omnipresent. Tidak dibatasi tempat, tidak dibatasi waktu. Selalu dia hadir dimanapun kita berada. Calatotungdo ibana hadir. Laho mangurupi hita, madongani hita, disude pardalanan ni ngoluta. Napaduahon ahadon yang taida di bagasan turpukon, ganup halak na mangihuton Jesus, ima halak nang pajupang doho Jesus, jalan takas maka porsiai Jesus anak ni debata. Guarni mingguta sadarion minggu paduahon dung Epifanias. Epifani hapapatar. Debata papatar hondirina tu jolma. Debata papatar hondirina tu portibion. Taingot amang dohot inang. Jamita na diari minggui ima sian pesalmen 20 sia ayat sada saat rodi ayat 10 sadai. Di papatar debatado hadirionna hamuliaonna disaluhut akan natinopana. Didok di pesalmen 20 sia suara ni Jehovah di bagasan ronggur, suara ni Jehovah di atas ni akka aek. Suara ni Jehovah adong debata. Taida disaluhut akka na tinopanay. Asalos disido amang dohot inang nakanin. Hita akanong pajupang dohot debata marhite hapor syauta di bagasan hata ni debata. Ikon hati dakonut tado. Ima nang tatada ibana di bagasan ngelutta. Ibana do Jesus si palua anak ni debata nang roto tonga-tonga ni portibion mangalehon hanguluan dohot haluaon. Songon panidangion ni imanakanin si Nathanael di bagasan turpukon dung pajupang ibana dohot Jesusi takas do di hati dakon ibana guru nami hodo anak ni debata, hodo raja ni halak Israel. Asa songon panidangion ni sinatanay 5. Panandangyota di bagasan nguluta siganupari. Hodo raja, hodo na marhuaso, hodo parbinoto nasun. Taida maamang dohot inang. 10 pituari do pehita mamulus tahun 2020 sadaon alai nunga taida 5 peristiwa di bagasan tahun 2020 sada taida mah kecelakaan pesawat terbang Sriwijaya na di hari nasalpu pola memakan korban puluhan orang. Taidama songoni na terjadi tanah longsor di Kabupaten Ima Jawa Barat, Kabupaten Sumedang. Memakan korban dohot rumah niaka masyarakat. Jala taidama amang dohot inang gempa bumi na terjadi di Sulawesi, dohot Lombok Utara. Jalataida banjir namasa dia keluat songoni tarlumobi tak adopi dope masa-masa pandemik COVID-10 sia di bagasan tikion. So tungadong namaddo amang dohot inang
Di dia doho Tuhan. Manang satu ngadong namadok dang adong Tuhani, molo adong Tuhani dang loasonna, sudeyak ka nama saon terjadi. Satu ngadong namadok songoni. Satu ngadong naregu di huaso dohot hagogoon ni debata. Dan ragu akan kemahatauan Tuhan di tonga-tonga ni nguluta. Di boto debata do saluhut akan nama saya mang dohot inang. Alai justru di bagasan akan nama saido naing lampatar parnida atta di hagogoon dohot huaso ni debata. Di tonga-tonga ni ngulu ni akka na tinopanay. Asalam tapajonot dirita tu ibana. Asalam rohi tatu ibana. Mapurus ti ibana. Ahamaharwa mangdo inang. Nabuhi ta pangasahon. Taida mah. Kecelakaan pesawat terbang. Tidak ada firasat mungkin marang nasongod dia. Ikon songoni hamatean. Terjadi longsor, banjir, gempa. Dan adong dihirim nasidai. Alai ikon masama songoni di bagasan partikianon. Asa di bagasan di paingot hita amang dohot inang. Totong mahita mapurus ti ibana. Unang gabi madaw hita siya ni ibana. Totong mata hati dakon, ibana do raja, ibana do sipalua, hanguluan, debata di bagasan Yesus Kristusi. Jalan patuluhon ahado na yung idaota, marhite parjupangata doho Yesus mabahen hay baruon di bagasan nguluta. Habaruon dia kapangalaho, paradigma berpikir songon sinatanael di bagasan turpukon na menganggap met huta Nazaret haroroan ni si paluai ima Yesus Tuhani. Alai disido dirubah berprasangka buruk. Parjupangan na doho Yesus si merubah mindset ni ibana, cara berpikir ni ibana, hadirion ni ibana. Asal songonido nang hita amang dohot inang. Nunga pajupang hita dohot Jesusi. Di bagasan haporsyota. Di bagasan hatana. Di bagasan tangyangta. Alani buhado. Parjupangan tai. Mabuan hay baruon di bagasan nguluta. Dia kapangalaho. Dia kacara berpikir. Nang songoni dia kapabahenata. Di tonga-tonga ni nguluta. Sigano pare. Unang adong nabuni dia dopan ni debata. Alay naing do takas songon nanidok ni Tuhan Yesus tu sinatanaili. Hodo didok nakanin Israel yang sejati hutadaho dang marpangasiho. Jangan ada yang kita sembunyikan di hadapan Tuhan. Hiduplah dalam ketulusan. Hasitongan dia dopan ni debata alapatar doi dia dopan na swadong boy tatutupi molo tujolwa mungkin boy tatutupi alai dia dopan ni debata patar do saluhut akka nataulay alanido amang dohot inang ido panidangion ni parpesal mentong taida marhite ayat pitu sahat rodi ayat walui tungtu dia matar bahenau lau maradop pontodim jalatung tu dia matar bahena maporus maradopon bohim tung sura manaik atu banua gijang di sidoho jalatung sura hubain banua toru podomaku idama di sidoho samar hite-hite ya mangdo inang. Setiap saat kita bertemu dengan Tuhan di dalam kehidupan kita samar hite parjupangata doho Tuhan Yesus Kristus hapapatar ni dibata disima neng mangulu hita di bagasan lomo ni rohana. Amin martangyang mahita.
Ale Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuadopanmu Tuhan. Di paluaso hami di bagasan tikion, di minggu naib baru, ari naib baru, ari patwa 10 pituhon, di nang hubongoti hami tahun 2020 sadon. Tuturagam akaw namasa na hubolu sami, di partikian 10 pitu ari, nang hubongoti hami di bagasan taonon, na boy mabayin lomos, na boy mabayin mabiyar hami, di pardalanan ni ngulu nami. Alay di bagasan hatam takas di paingot ho hami Tuhan. Nunga di papatar ho di rim, tu saluhut akan atinopam. Jala di paingot ho hami Tuhan, di papatar ho di rim nang di bagasan Yesus Kristus, nang roh tu tonga-tonga ni portibion. Jala di paingot ho hami Tuhan, di tadda hodo hami saluhut akan atinopam, akan aniasianmu, dang adong naliasian panadaunmu. Jala di boto hodo akan amasa, nah wadopi hami di tonga-tonga ni ragam niaka pergumulan sitaonon, namasa di tonga ni ngulu ni sudi akka ruas ni huriam, HKBP kebayoran lamon. Alasalas tu hodo hupasat hami saluhut na Tuhan. Akan adi bagasan parukilon, namangae, namarsirang alani hamatean. Ima keluarga amang silalahi inang boru suhembing. Keluarga Pancaitan, keluarga Hutajulu boru si Majutak. Songoni keluarga Siregar boru si Barani. Dinaung di Joum, akan aniasian mi amanami inanami tulabungmu tuhasonangan saliling nililing nai. Apuli masudia ka keluarga na di bagasan si taonon, na di bagasan arsak ni roha parsirangan sian perdagingon alani hamatiani papos rohana sida Tuhan pajupang dope musehami dia kana porsea di inganan na pinaradem di hanguluan saliling nililing nai. Losongoni Tuhan di bagasan tikion martangiang hami. Tusde ruas ni huriam na di bagasan pergumulan alani parsahiton amang insinyur Sutan Suaduon Husatsoit. Nyonya Sutan Hutasoit boru situ morang. Amang situa Muller Siregar. Amang Hilmar Ambarita. Nyonya Hilmar Ambarita Rumia boru Hutajulu. Nyonya Dameria Siregar boru siahaan. Nyonya WJ Huta Barat Heddi boru Tambunan. Evania Surya Basaria boru Hutasoit. Satria Soalon Hutasoit. Marulitiwa Siregar. Nyonya Tiarma Rouli Parhusip boru Sitompul. Nyonya Nenggolan Esmaria boru Simorakir. Nyonya Nurmawati Tambunan boru Hutajulu. Amang situa Dr. Andus John Walta Tindaon, amang Joni Sembiring, Romulo Butar-Butar, amang situa Edward Tambunan, Nyonya Reni Simatupang boru Purba, amang situa Dr. Andus Gojok Manihuruk, situa Nyonya Sitompul Rumian boru Nadeak, amang Ranto Lumbanturuan, amang situa Dr. Andus Morlan Siahan, amang Insinyur Dahler Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, Nyonya Situmorang Sortaulina boru si Majutak, Nyonya Deha si Mangusong Mauli boru si Majutak, amang Padita Daulat Pardomuan Pajaitan, amang Jungjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Hutapea Mauli boru si Majuntak, Nyonya Butar-Butar Saur Masdelina boru si Rait, doho sudi akaruas ni huriam, naso tarsurat di warta jemaat nami nasubui huguari hami sada-sada na di bagasan perawatan penyembuhan pemulihan di tongani bagas na benang di rumah sakit asiroham Tuhan ho paposon rohana sida jala mangalehon hamalumon di nasida doho sude keluarga asa totong marpos ni roha tuho asa di bagasan tikion Tuhan tuhoro nang buanon nami nang akaruas ni huriam na marlas ni roha makalason denggan ni basam dina di basa-basahonmu ima sada umur nagajang di nasida sada tahun di lehoko tu nasida Tuhan marhite ulang tahun
kelahiran. Marningot nasida di hari hatu tubuh nasida. Songoni nang di hari perkawinan, di ulang tahun perkawinan. Alani pahot malas ni roha nasida totong makirim tuho. Diragam ni akka nabi nolus nasida di pardalan ni ngolu. Doho di pardalanan ni keluargai. Asal lobisya ni dope Tuhan. Nanayang si patuduhonon muri tonga-tonga ni ngolu akka na porsea jalan dan yasian mi. Lehonom mugajang ni umur hahipason doho las ni roha. Di nasida manguduti pardalan ni ngolu. Dohot pardalanan ni rumah tangga nasida. Atong Tuhan terpuji magwarmu. Alaniasi dohot denggan ni basam. Mga sahon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami tuho. Amin. Hatani tuhata ujahan ni peliata mingguan ima sian buku pesalmen bidu 146 ayat napa 2 hon songonom hadidok. Pujioku majahuba saleleng au mangulu sai edehonoku do debataku saleleng adong do pe au. Marede hita hut papungu pelian di bagas tabe. Marede maita. Tatangyakon ma peliata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhaseak kami pelianon. Pati bulon harajon muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia magwarmu, say Roma harajonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ay hodona punang harap
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Kami perhobas Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada pasahaton tuhita saluhut akaruas ni huria namar Minggu ditongani bagas nabe sadarion. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.